Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakai phainairokno chwng Tipra Motha o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakai phainairokno chwng Tipra Motha o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha. Ayuk lokthung. Tipra Motha. Ayuk lokthung. Sabdogor Para, Purbo Nalisora Gram Panchayat ni chini takhuk, wanjwi bosongni takhuk song, bukhuk song, joto oro 10 poribar ni 29 voter, tini Tipra Motha o borok join khlaikha, yogdan khlaikha, borokno chwng lamsogo. Tamo hwnwi ba chini bubagrani je sahormani, chwng dopha bai dopha se kwrwnglainai, kaisa dophano chwng tei kaisa dopha tei bono hakchalo toniya. Hwnkhe borokni odhikarni bagwi chwng kok sanai, borokbo chini odhikarni bagwi kok sanai. Abono chini Maharajni mul montro bo. Hwnkhe chwng abono manjulaikha aswk se kok.